Siapa tanya kau sima? Guardaro. З аркестрам езуіты пакарылі б увесь кантынент. Такім чынам, індзейцы гуарані спазналі бясконцую Божую ласку і нядоўгую ласку чалавека.